Nyob zoo no ib tsoom phooj ywg, hnub no kuv tuaj txog rau ntawm lub zos Moos Cab ntawm no. Hnub no lawv kuj yuav tso ob peb khub me nyuam nyuj sib nraus thiab. Yog li ntawd kuv coj nej tuaj saib nyuj sib nraus nyob ntawm lawv lub tshav nyuj sib nraus nyob rau ntawm Moos Cab ntawm no na. Kuv yuav coj nej mus saib lawv cov nyuj zoo nkauj nyob rau ntawm lub zos Moos Cab ntawm no, seb hnub no lawv yuav cab tuaj nraus pes tsawg tus yom. Ntawm no kuj yog ib tug me nyuam nyuj dub. Tus nyuj no yog tus txiv ntxawm Paj Lwj, nws kuj tu tau ib tug me nyuam nyuj dub no kuj zoo nkauj kawg nkaus li uas peb pom no. Hnub no kuj yuav cab tuaj tso sib nraus nyob rau ntawm lub tshav ntawm no thiab. Ib me pliag mam li saib seb yuav nraus li cas. Kub kuj zoo thiab, nyuj los kuj loj siab ntshua, nyuj kuj dua ntev thiab. Hnub no kuj yuav muab tso nrau rau peb saib hais tias muaj ib tug phooj ywg ua plig rau niam thiab txiv, lawv thiaj li kom cov txiv ntxawm no lawv cab lawv cov nyuj no tuaj tso sib nraus rau peb sawv daws tau saib no. Kuv ho coj peb mus saib saib tus nyuj no nws ho zoo li cas rau li cas yom. Nws lub yim taub hau kuj nyob siab siab rau saum xwb qwb lawm no tus no no. Ntawm pob pliaj no kuj tsis muaj nyob rau saum ob nkhib kub saum no lawm. Lub yim hluas tswb kuj nyob dhau zog rau nram taub hau me ntsis. Ho cov plaub caj dab sib tshuam kuj tshuam pem toj pem li peb pom ntawm no na. Lub yim ntawm qab ntsov kuj nyob ntawm li ib dos ntawm qhov daj daj ntawd, ib dos ntawm qab ntsov ntawm qhov ntawd muaj muaj plaub ntawm no na. Ntsia ntawm pob tw mus tus nyuj kuj zoo li no. Ntsia ntawm pob tw mus ces tus nyuj zoo li no. Zoo li no. Tej rau tes rau taw kuj zoo zoo nkauj li peb pom no na. Zoo li no. Tej rau tes rau taw, tej yav tes yav taw zoo li no. Lawv cov no yeej yog cov neeg ib txwm yug yug nyuj los lawm xwb na. Cov twg yog lawv yug ces cov ntawd yeej zoo ntau xwb, leej twg saib los tej zaum yeej yuav nrog lawv nyiam thiab ntag. Tus no lub yim kub nyob ncaj ncaj kiag saum taub hau kiag no tus no. Noob Xaim, tus nyuj no lawv puas tau tuaj muab nqi li cas kiag tus nyuj no na? Lawv tsis tau muab li yom? Koj puas hnov txiv Paj hais laj dab twg yog thiab yuav muag ne? Yog kuj tsis tau tham thiab yom? Lawv kuj tsis tau tham thiab no na. Muaj li cas yog tias leej twg ho nyiam li cas los kav tsij tuaj noog na. Tej zaum lawv yeej yuav muag thiab tau rau yus coj mus tu thiab. Kuv coj peb los saib li no xwb, lwm zaus muaj li cas kuv mam li coj peb mus saib dua. Sawv daws nyob zoo. Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg sawv daws nyob rau sab Xiav Khuam. Hnub no peb kuj tuaj nrhiav nyuj deb tas zog, tuaj nrhiav tau peb hnub plaub hnub no lawm. Peb kuj nrhiav tsis muaj tus haum siab li. Peb los txog ntawm no peb kuj saib tus no peb kuj haum siab me ntsis rau tus no. Peb kuj yuav tau loo hais tias yuav tau yuav tus no. Peb twb yuav los rov qab los rau sab Xiav Khuam tam sim no na. Npaj siab li peb plaub hnub tom ntej no ces peb yuav los thauj los nyob rau Xiav Khuam, nyob rau ntawm Khej Txam Nyaj Num Piaj ntawd na. Yog hais tias leej twg ho nyiam los kav tsij tuaj saib nyob ntawd, ho tsis nyiam muaj tus ho phim nrau no los kav tsij npaj siab, peb twb yuav thauj los. Tus tswv yuav tus nyuj no los mus yog Yeej Zoo Lauj na. Peb yuav thauj los mus nyob rau sab Xiav Khuam, nyob rau kiag ntawm Khej Txam Nyaj Num Piaj ntawd. Nyob rau thaj tsam ntawd yeej paub vim tias yog twb muaj ib tug dub loj thiab twb cab sib nraus thiab. Tej zaum peb cov uas nyiam nyuj sib nraus leej twg los kuj yeej paub thiab. Xiam qhov tus kub ib nyuag ntas zog xwb na. Tiam sis qhov nrau thiab tsis nrau ntawd peb tsis tau paub li no, tsuas yog hais tias yuav los xwb. Leej twg ho muaj cov ntxim phim nrau tus no thiab no los kav tsij npaj npaj siab rau rau siab pub, peb coj los peb mam li tso nrau kev lom zem na. Ho leej twg ho muaj cov xav nrau twv nyiaj no los kav tsij npaj npaj siab na. Tus nyuj yim kub kuj nyab siab kawg thiab, ob tug kub kuj tsis zoo pes tsawg, tiam sis mas li cas los xij peem, yus nyiam lawm ces yuav xwb. Peb tos nkawd mus ua ntawv lawm xwb ces ib pliag zoj no xwb ces peb muab nce tsheb peb yuav los mus na. Tuaj mus deb tas zog sab qab mus cab puag nram no thiab. Deb tshaj plaws li, kav nrhiav nyuj tsis yog ib qho yooj yim cov phooj ywg. Nrhiav nyuaj tshaj plaws. Ces tus nyuj no yuav los mus nyob rau Xiav Khuam na, yuav los mus nrau nyob Xiav Khuam. Peb mam li npaj siab thiab soj saib mus seb tus nyuj no ho yuav nrau li cas rau li cas, seb sawv daws ho puas nrog peb nyiam thiab na. Ua li ntawd xwb, peb mam li sib cog mus saib nws cov clip seb ho yuav nrau li cas rau li cas, peb mam ho sib cog mus saib na.